Mecheli, itandi monika nawa hino. Tali ke shama ta tala ndje. Okuza nena ne, andi ka kandi landula ofashion. Owana wandje kaushi wowala. eh. Omvula ndjino ondina okuhokana. Outakamitha Rosie, shaashi shi wa zala otashi gandja etumwalaka lya puka kaamati. Ino landula uuyuni nokukalamwenyo kwawo sisi, nonkalo yomizalo dhawo ndhoka tadhi ulike omagundji gawo nomatundji gawo. Olutu lwoye oluyapuki okukala miinima mbyoka hayi ithanwa kutya efashion. Olutu lwoye olwo otempeli yOmbepo Ondjapuki, ano zala momukalo ngoka tagu simanekitha Tate Kalunga. Lombwela nge Rosie, oto vulu okweeta omwenyo puTate Kalunga wa zala ngano? Ahawe ito vulu. Oto vulu okukala wa zala nawa wo opala ino landula omikalo dhuuyuni. Mecheli nesimaneko enene ndi ku pule. Maamati yomongeleka yetu omuna ngaa nande ogumwe ya kungwe tati kutya okwe ku hala. Kapena nande ogumwe. Ngo ha kala ngaa nokuzala tshingeko okuza komutse sigo okomagulu. Mecheli ondi ku hole shili nokungwe nda tala ashike inandi hala okukala omwiikaleli. Onda galikana paife andi shi tulike miilonga. Shaashi Kalunga ita ka za megulu eye a pe ndje omulumentu. Ondina okwiiyulika, ondina okuzala nawa opo aamati ya mone ndje. Aakuluntu yetu oya kumwa ngaa kutya ano aana yetu aana shi inaya hokana natango. Mechele aakuluntu yetu oya pumbwa iitekulu. Hmm? Ino kala ho ihole ngoye mwene. Kakwali ndichi kutya ngwe ohauto ndji ya pumbwa okuulukilwa aalumentu opo ye yi lande. Ngaye ondina okuhokanwa, ndele kayishi momukalo gwandje ngaye mwene, ashike omomukalo gwatate Kalunga. Otshishwepo wu kotoke opo waa gwile momamakelo. Rosie, kandi wete andi yi nangweye kuJoyce nena kaa. Ondina iinima oyindji ndina okuyi landa momatala, yo ethimbo olya pwa po. Ye meme ota kala a tegelela ndje. Inda kuye ngwe to thikitha ohole yandje kuye. Ewa Mecheli, bye bye. Owu hala po tate, onda hala okilo yondjushwa. Osista yoye ano okuli peni? Okuna iilonga, maala okwe ku tumine ohole. Onda pandula naana shaashi inda mona ethimbo okuya ko hu. Shaashi ta kala a nyanyukwa oku ku mona wa za mo. Oto tala nosista yandje oyina ohokwe miinima mbino yefashion ano. Nenge to tala okukala oslay queen. Onda kumbuke nokuli kutya omolwashike keena mpa uvite shi ina hokana natango. Kandi shi nokutya oshike e hole okuulika uukriste waye oshili. Teelela ike a kale ina hombolwa a kale iikalela onghalamwenyo yaye aishe ita. Tete uukriste wange onde u tula pomunghulo opo ndi shive kuhombolwa. Momwedi tau ya, momulongo naheyali aMei, andi ningi ohombolwa. Eipandula tate Kalunga eshi ni mana po efimbo lange oshili shili ndi teelele eebrother domongeleka yetu omu shaashi ngeno oshili ngeno wa kala ko eke omunhu umwe vali. Ondi lombwela naana nokutya idjala omidjalo da nukapo opo eebrother di monenge ame ngoo ou osha longa andi hombolwa. KuMike, Mweefa a kale meme muyuki ove ngeenge naave wa mono omusamane opo ta tonata. Andi ilandele oikutu yange tai vilima yo ina ondilo ndee ohango yange tai kala naana ya nukapo ndee itave i dimbwa vali. Oinghumbi yange aishe otai ka kala naana ya fewa ndee otai ka kala ya djala oikutu ya nukapo nawa ngaashi ashike ove ndeshi. Onda hala naana ukale wa fewa po naave wiimonene po brother yoye pohango yange opo shili shili. Kala naana wa djala nawa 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 shaashi neefelende daMike adi di kengele otadi ya naana naana tuye tulyeni ohango yange oyo. Nashi ninge naana oshinakuwanifwa shoye umwe womeefelende daMike di kengele di ku mone shaashi oyo ashike omhito u nayo. Kakele kunga omufuko, omesho ange shaa kekeli kungaye. Slay queen. Ondina okumona omulumentu gwandje ngeno naa kale naakriste. Eeno oshili, Mike omukriste wokolela lela. Oshowo ngoo eefelende daye. Oshowo ngoo nda hala wu mone po umwe womeefelende daye. Onda yambekwa ndi imonena po Mike wange, omuntu womwenyo omuwanawa, yo oya handje, ye omuntu wombili noho. Kakadhona, owa ninga nawa. Meme, Ondu uvitile nee okuzala kwaRosie. Iha zala we momukalo ngoka gu ukilila, oku na ondjungu, anuwa okwa hala okuhokanwa omvula ndjika. Meme, Owa pumbwa okupopya naye kombinga yokuzala kwe. Opo kaa hulile mokuhokana omuntu a puka. Ondi ku hole mumwandje. Otu li muuyuni waantu ya longwa. Owa pumbwa okukala gumwe gwomuwo. Muuyuni wopaife okuzala komuntu kaku na sha nuukriste nomaitaalo geni guukriste. Etha Rose a kale ngaashi nda hala one aanona yandje mu hokane ne mu pe aakuluntu yeni tse uutekulu. Oshindji okupula shoka na tameka nokuli to zala wa fa aanyasha aakweni yopethimbo lyonena opo aamati ye ku mone. Kala ike wu shi kutya ito kulupile mo megumbo lyandje. Meetjeli, onda nyanyukwa ngiini mosondaha ohango yaJoyce. Konima yeemwedhi odhindji twa kala nokutegelela hmm? Esiku onde li ilongekidhila ndi he. Andi yi nokuli kosipani andi ka mupamba mochipa chandje. Ndele sho andi yi mohango mo omesho ageshe okungayi ke ka tala. Anga ka ka slay queen. Aantu hayi ilongekidhile egaluko etiyali lyaKristus, ngoye oto ilongekidhile ohango. Ku uvite ko nani kutya otu na okutuleni omadhiladhilo getu kegaluko lyOmuwa gwetu Jesus Kristus? Nokuli owa dhimbulutha ndje aakadhona yatano aagoya mboka ya popiwa mOmbiimbeli. Ano nduno Slay Queen otye? Walye? Andi ka chinga neehema dhandje tuu okwendelitha esiku. Okuza ngaa komafu gandje gokomutse okuya koongaku dhandje design yawo oyi ka kala ishayina. Aamati oku ngaa ka kala ya tala. Okaslay queen okena okukala kena omumati mukwetu. Slay queen ochitike. Ondi chi wete ndeshi, iho zala ike wa fa uuyuni, paife nokuli oho popi wa fa uuyuni. Edhina ewinayi ngiini, slay queen. To dhipaga nomizalo dhoye. Aalumentu otaye ki idhenga miithindi ya fa uulimba. Owu li panyama, to zala wu dhipage aalumentu nokahalu. Aye, iitya mbika yokamwamemekadhona iinene, oyo tayi fala komwenyo nenge tayi dhipaga. Owu takamitha Rosie. Sister Ngungumana, aamati aakriste. Aantu kaye shi ngeno kutya kaye shi aaitaali, aantu aaitaali. Ngungumana kamwayina. Tate Kalunga ne ku kwathele. Rosie, Onda landela Joyce oseta yuuwasha uuwanawa. Ota ka kala e wu hole. Owu na ondilo lela. Ngoye oto mu pe omagano gatye? Kandi na omagano. Ngame nde landela nawa okandjato heya noko ndaamona okuhondja oku na ondilo. Kandi na omagano ngaye. Oslay Queen inayi landa omagano gatya, aye ngangaa oQueen yochili. Ochiyolitha paife nee. Ochihwepo oslay nge nangaye ndee to mono omumati. Ngele acho to shupu konina kamwayina. Shi to ka tala to hokanwa komukulupe. Nde sho to popi iitya yili ngiini ngano kosista yoye? Kalunga ine chi pitika. Iitya yaKalunga oyike yina ochilonga, sho etu pula tu kale tuna etegameno tse tumu tegelele. Shika okwe chi ningi omolwa uuwanawa wetu tse yene. Nena ano ngoye kala nko, ndi nokachiki inamu ku lombwela. Metse andi monika ngiini? Please lombwela ndje kutya andi monika ngiini. Kwatha ndje, ihandi tsu omukumo Slay Queen. Andi ku galikaneni ike shila. Nasho ondi chi hole.